أستغفر الله العظيم. Imam Muslim meriwayatkan dalam sahihnya dari Abu Zar Al-Ghifari, dia berkata Rasulullah SAW bersabda, jika salah seorang daripada kalian telah berdiri untuk melaksanakan salat, maka ia dianggap telah bersutrah. Sutrah bermaksud penghalang yang wajib dipasang agar orang tidak melalui di hadapan kita, melintasi di depan kita. Jika di depannya ada sesuatu yang tingginya seukuran hujung pelana, dan jika di hadapannya tidak ada sesuatu, maka solatnya boleh diputuskan oleh keldai, perempuan dan anjing hitam. Saya bertanya, wahai Abu Dhar, apa perbezaan antara anjing hitam, anjing merah dan anjing kuning? Abu Dhar menjawab, wahai anak saudaraku, saya pernah bertanyakan kepada Rasulullah mengenai perihal anjing hitam, seperti yang kamu tanyakan ini. Baginda bersabda, anjing hitam adalah syaitan, yakni yang ganas ya. Yang menjadi dalil daripada riwayat ini adalah sabda Rasulullah SAW, anjing hitam adalah syaitan. Ibn Taymiyah mengatakan anjing hitam adalah jenis syaitan, jenis anjing. Jin sering mengubah dirinya menjadi anjing hitam. Ada juga yang menjadi kucing hitam. Sebab warna hitam ini lebih menghimpunkan kekuatan syaitan dibandingkan warna yang lain. Di dalamnya juga dapat menyimpan daya yang panas. Hal ini dinukilkan dalam Risalatul Jin, halaman 41. Maka saya berkata, ada jin yang pernah memberitahu saya melalui orang yang kerasukan, dia sangat suka mengubah dirinya menjadi haiwan berwarna hitam. Syaitan pernah berubah menjadi bentuk seorang tua daripada negeri Najd yang ikut berkumpul bersama para pemuka kafir Quraisy di Darun Nadwah di Mekah. Sewaktu bermusyawarah, berunding untuk membunuh Rasulullah SAW. Ibnu Ishaq mengatakan, salah seorang daripada sahabat kami bercerita kepada saya dari Abdullah bin Ubay bin Abu Najih, dari Mujahid bin Jubair, dari Abdullah bin Abbas, dia berkata, tatkala para pemuka Quraisy berkumpul di Darun Nadwah, yang ini ruang bermusyawarat kaum Quraisy untuk berunding dan bermusyawarah tentang cara menyingkirkan Rasulullah, maka iblis menjumpai mereka dalam bentuk seorang syekh terhormat di negeri Najd. Dia memakai pakaian ala Arab dan berdiri di pintu Darun Nadwah. Ketika kaum kafir melihat seorang tua itu sedang berdiri di depan pintu, mereka bertanya, siapakah gerangan ini, syekh ini? Dia berkata, seorang syekh dari negeri Najd yang datang mendengar akan hari berkumpulnya kalian. Dia hadir bersama kalian untuk mendengarkan pendapat kalian semua. Semoga kalian berkenan menerima pendapat dan saranan darinya. Mereka berkata, tentu, silakan masuk, silakan masuk. Hingga akhirnya kisahnya pada mesyuarat tertutup tersebut, ada yang mengusulkan agar Rasulullah diusir daripada kota Mekah. Ada yang mengusulkan untuk memenjarakannya. Atas semua usulan ini ataupun cadangan ini, syekh, yakni jin tadi, tidak menyetujuinya. Dia berkata, itu bukan pendapat yang tepat. Hingga Abu Jahal mengusulkan untuk membunuhnya. Maka syekh ataupun jelmaan jin tadi langsung mengatakan, ini baru pendapat yang cemerlang. Setelah menyebut kisah itu, Ibnu Katsir mengatakan, kisah yang disebutkan oleh Ibnu Ishaq ini juga diriwayatkan oleh Al-Waqidi dengan berbagai isnad daripada Aisyah, Abdullah bin Abbas dan Suraqah bin Jasham serta yang lainnya. Ini diriwayatkan dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah. Maka pada perang Badar, iblis mengubah bentuknya menjadi Suraqah bin Malik, pengemuka Bani Mudlij. Dia berserta para tenteranya ikut berperang, yakni jin tadi ikut berperang bersama kaum musyrikin. Dia berkata kepada kaum musyrikin, pada hari ini tidak ada kaum yang dapat mengalahkan kalian, dan saya adalah pelindung kalian semua. Maka pada ketika pasukan Islam sudah berbaris dan siap siaga, Rasulullah SAW mengambil segenggam tanah dan melemparkan ke arah kaum musyrikin. Maka mereka pun berpaling dan berlari lintang pukang. Di tengah-tengah pertempuran, Jibril AS menjumpai iblis. Tatkala melihat Jibril, iblis menarik tangannya, yang ketika itu sedang menggendangkan tangan seorang prajurit kaum musyrik.
lalu berbalik untuk berlarikan diri dan meninggalkan orang itu. Prajurit itu bertanya, "Wahai Surakah, bukankah engkau mengatakan engkau berlindung kami?" Yang ini Surakah tadi adalah jelmaan syaitan tadi. Dia berkata, "Sungguhnya aku melihat sesuatu yang tidak dapat kalian lihat. Aku takut kepada Allah, sedangkan siksa Allah itu sangat pedih," iaitu ketika iblis melihat malaikat Jibril. Kisah itu disebutkan oleh Abdullah bin Abbas dalam tafsir Ibnu Katsir. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah mengatakan bangsa jin dapat mengubah wujud menjadi bentuk manusia dan binatang. Mereka dapat mengubah diri menjadi bentuk ular, kalajengking dan yang lainnya. Terkadang dalam bentuk unta, lembu, kambing dan kuda, begal, kaldai serta burung serta bentuk manusia. Maka manfaat daripada hadis ini, syaitan akan menyerang seseorang di tempat kelemahan seseorang. Dia akan menjelma dalam bentuk orang yang kita kenali, tokoh yang dikenali, atau dia akan membisikkan kepada orang yang dikenali perkataan-perkataan ataupun cadangan-cadangan yang dia tahu itu adalah kelemahan kita. Jika orang itu kelemahannya adalah wanita, boleh jadi tak jin tersebut menyerupai wanita yang dia suka, menyerupai bentuk ataupun posture wajah wanita yang dia tertarik dengannya, lalu mengajak untuk melakukan perbuatan haram. Atau setidak-tidaknya dia akan berbisik kepada orang perempuan yang mana memiliki ciri-ciri yang disukai oleh lelaki itu sebagai perangkap. Maka di sini kita dapat fikirkan ataupun meliti, sedangkan jin dalam peperangan dengan Rasulullah menyertai, ada yang datang memberikan cadangan ataupun persetujuan terhadap untuk membunuh Rasulullah. Apakah syaitan ketika bertemu dengan orang yang lebih lemah daripada itu, yang setakat cukup dengan godaan wanita, cukup dengan godaan wang-wang rasuah ataupun dengan riba, lalu mengambil saranan-saranan yang batil untuk merosakkannya? Saya fikir ianya sangat mudah untuk dilakukan. Maka kita haruslah menjadi orang yang syadid di dalam syariat Islam ini, dalam sunnah ini, agar kita tidak mudah untuk menerima saranan-saranan yang merosakkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.